Аан ийэ дойду үрдүгэр, саха хамначчытын иннигэр саргылаах ааны аһаарыбыт, күүрээннээх мөккүөрү күүрдэн, күүстээх үлэҕэ үлэлээн, хараҥа олох халбарыйдын диэн ханна да бардарбыт, хара хааммыт тохторо син биир буолба, сир үрдэ киэҥ. Үлэлиирбит курдук үлэлиэхпит, үрүҥнэри кытта мөккүһүөхпүт, Өрөгөйдөөх өрөспүүбүлүкэ өстөөхтөрү кытта мөккүһүөхпүт, төрөөбүт ийэ буор сирбитигэр төҥнөн, өлбөтөхпүт да диэммин, хомойорбун билбэппин, хоргутарбын көрбөппүн. Соргулаах олох иннигэр ханна да бардахха, ханталы да кэттэххэ, аан ийэ дойдубутуттан арахсыбыппыт да иһин, уоттаах улуманын санаабыт уларыйыа дии санаабаппыт. Аар татай, алаа тоҕолоор, аныгы уол оҕо арахсар күнүм кэллэҕэ диэн санааҕа-онооҕо ылларан санньыйыаҕа дии санаабаппын. Хайа да сиргэ барара, ханна да барара Син биир буолбат, сир үрдэ киэҥ. Үрүҥү үнтү тэпсэргэ, үҥүү бата сөргөстүөхпүт. Аймах билэ дьоннорбутуттан араардахтара абатын диэммит, хомуньуус баартыйа барахсан хотойдуу хоодуот хоһуун оҕолоро кэнтиккэ тохтуохпут буоллар кэрээнэ суох кэпсэтэр дьон буолуохпут. Хараҥа олох халбарыйарын иннигэр ханна да сылдьаммыт, хааммыт тохторо Син биир буолбат, сир үрдэ киэҥ. Аан ийэ дойдубутуттан Арахсыбыппыт да иһин Уоттаах улуу модун санаабыт уҕарыйа дии санаабаппыт.